Hello, Zeliangrongmei. Sei hei cham gaymei phungc guang e. Azanc ruina Michael Naga. Thaymei ni nai nuh the. Thay makmei guay khang ruina, ai YouTube video ni kasiam e, Facebook content ni kasiam e, Instagram khou ni kasiam e. Nangniw guay ruina atuang Facebook ni follow swlou nuh e. Tang YouTube khou ni subscribe swlou nuh e. Taw hei YouTube khou lui masini sing tamru buna thu subscribers nai e. Na followers ruina sui padeih bu hei taw nai nu bam e FB khou ni. Nangniw guay rui zialouna follow khatni subscribe swlou pu tho twna sei hei kadaw samei la tuang the. Asei hei masei guayna khang cham gaymei nai e, samei khou tabui cho twpui ganv khou, akai Zeliangrong pui tribe padeih pui lungc khou hei Raengdai FC Football Club khat nai na ni. Mei hei national level nganvna football hei khiam thau puni the. Mei cham gaymei na cha ziam mak guay sa si. Akhang na mpeyna gaymei the. Kumbo twpui ganv khou, akai Zeliangrong pui tribes khou hei talented swmei mpeyna nai e. Kummei tiki aniu opportunity khat se phang ma tuang. Tiki asei thu officers azuh ruina kazanc patna sa pui ganv khou, Sir Napoleon kummei, meic baihmei azuh lungning daihmei officers azuh nai ni. Mei nunc guay ta ruina kaniw guay hei football club khat kasiam lana national level hei khiam ta khang twna kasiam bam hei akai history khou dailiangmei khat the twna laalou e. Kum thina asei hei khiam nimna tat puni the. Kandih dai tha India tuang state azuh khou tat puni. Kummei ganv khou syan hei kage nai the. Aniu guay sing khat singnei khalou o tw mak ge. Ticket hei tina de, pheyneina de. Kum thina asei hei Zeliangrongmei nam kathuic khou lungcna bammei guay ta asei hei chakhwang swna khalou pu o twna aniu guay ruina mei hei zaenghuay pi tuang the. FC Raengdai tei ni mpeyna thungc ku e, nangniw guay ruina lungning daina aniu guay Zeliangrong puimei khang taanlou bammei kathuic khou nangniw guay ni mei khang suang achievement azuh gaymei taanc pat ngammei sw diu. Taw hei fundraise tuang lam khou salou puni. Mei hei nam kathuicna hamh makna India khou lungc bammei city kathuic khou information hei tiilou pi tuang the. Ticket hei lapa pheyneina de. First prize ang hei Alto K10 tii puni. Gaymei na swna lapa pheyneina khou ruina ni Alto car kazit riu bammei adih gay cho. Second khou ruina bike ni Royal Enfield tii puni the. Second khou nsan gay thei lapa pheyneina khou rui thow kaning rey tow puni the mei hei nangniw guay.